Binaragawati. Wow. Setelah ini apa lagi? Setelah ini apa lagi? Setelah ini apa lagi? Sampai jam berapa, Priska? Sampai jam 8? Hah? Jam 8, 9. Ngapo motivasinyo nge-gym? Biar ngapo? Biar kita Spanyol. Biar langsing. Iya. Kakak pengen yang ngecik ini. Wah, itu namanya terus itu, nah. Main apa? Situ. Apa dia? Cak mano ajar? Cak mano? Jadi kita mau diajari Piska supaya perut Kak Wanto kecil. Cak mano caranya? Caranya cak mana? Hah? Di mana? Eh, maaf. Coba kakak di sini, setinggi apa? Apanya? Ini, kakak main ini, sini. Turun. Main ni? Kaki pijak situ. Senderan di sini. Oh, senderan? Iya. Main? Iya. Jatuh? Iya. Terus? Ya, lurus kaki. Terus? Sudah main, main. Pakai putar tadi, beda, tapi juga. Main ke cak mano? Pakai apa? Iyo, minta anu ke dikit dong. Jadi Piska ternyata baru juga.